Hpakan lam Namya mare kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshan Dap Hkamaya 12 dap ni kawn, December 14 ya shana kaw nna, Ginra mung mare masha ni hpe hkawm sa hkawm wa aten hpe masat jahkrat pat hkum kau ai lam nga ai. December 14 ya shani hta sha Myen Hpyen Gumshan Dap ni kawn, mare up-hkang salang ni hpe shaga mahkawng la nna, mare kata shana hkying 10 PM kaw nna jahpawt daw hkying 4 aten laman, mung mare masha kadai mung, tsep kaw n pru hkawm sa shangun na matu, amying jaw tsun da ai lam ginra masha langai tsun ai. Anhte Namya kaw gaw, lahpawng hpawng ma ai hku nga, shana hkying 10 kaw na jahpawt hkying 4 du hkra, mung shawa ni shamu shamawt hkawm n mai ai nga de, dai hku matsun da hku rai nga. Mare salang ni hpang tsun shangun ai hku, shana hkying 10 kaw na jahpawt hkying 4 du hkra, Namya mare kata mung shawa ni tsep kawp n mai hkawm na hku matsun tawn da ga nga. Hpa baw yaw shada ai lam a majaw, ya na zawn mare kata hkawm sa hkawm wa aten masat pat hkum ai ngu hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, mung masa hpyen masa lam ni a majaw rai na masa nga ai hte, hkawm sa hkawm wa grau nna shagyip shagyeng ai majaw, yak hkak wa na hpe hkrit tsang ai lam ginra masha ni tsun nga ma ai re. Namya mare hte grup yin hkan na nga ai mung mare masha ni gaw, jahtu, padi htu ai magam bungli hpe galaw ai zawn, yi sun hkauna hpe madung kam bau bungli hku nna galaw sha ai law ai majaw, hkawm sa hkawm wa grau yak hkak wa na hpe ginra masha ni tsang nga ma ai re.